Tampok iti sa bersyon ti may kawalo a Highland Vegetable Industry Week dagiti nadumaduma anateng iti munisipyo ti La Trinidad. Dumapay nga aktibidad iti selebasyon amon iti report ni Jezryl Khate Lapizar. Naingot ti panagsagan ng ipatpatungpal ti lokal a gobyerno ti La Trinidad para iti mapadpadaanan ang maikawalo a Highland Vegetable Industry Week celebration ang maisayangkat inton July 13 aging 17. Iti tema nga educating consumer, promoting Highland vegetables, empowering agripreneur, panggap ti selebrasyon ang mabigbig ti kinapatag ti akam kon kontribusyon dagiti mannalon, traders, porters, packers, trackers kanda dumapay apasat ti industriya nga agsupsupply ti Highland vegetables iti nagduduma apasat ti pagilian. Agyamyaman met ni Manang Nora a presidente ti League of Associations of La Trinidad Vegetable Trading Area kadagiti agtultuloy at tulong ti munisipyo kadakwada nang runa ita nga agrek-recover da paylaeng kalpasan iti krisis ti petrolyo. Nagpapasalamat kami sa kanila at tinutunan naman nila ng pansin yung mga hinaing ng mga farmers. Iti selebrasyon, maangay dagiti nagduduma nga aktibidad amang itampok iti dekalidad a Highland vegetable ti La Trinidad ken iti daduma apasat ti Benguet. Trade exhibits, nagduduma apasalip amang ipakita ti talento dagiti mannalon ken daduma pay. Meron silang market matching sa ating mga sister municipalities in the lowland for possible marketing tie-ups. So, encourage namin na all barangays to participate, especially our farmers. And this will be led by punong barangays. Inyunay-unay daan na patag ti selebrasyon saan laeng atapno mabigbig ti kinagaget kan dedikasyon dagiti mannalon. Gundaway matlaeng daytoy kadagiti mannalon a mapalawa ti kinaamuda iti moderno a wagas ti produksyon. Mapalawa ti merkado para kadagiti lokal a produkto kan mapapigsa ti panagkaykay sa ti LGU kan dagiti pribado a sektor tapno agtultuloy ti panagdura the vegetable industry. We honor our farmers. Without the farmers, wala po tayong mga vegetables, no, as part of our sustainable foods na kailangan po natin. And also we need to enhancing the productivity and also this sustaining the production ng ating mga vegetable. Mamati ti lokal a gobyerno ang babaen iti daytoy a selebrasyon, mapapigsapay ti panangipateg ti publiko iti dakkel nga akam ti La Trinidad ken Benguet akang runaan a pagtataudan ti Highland vegetables iti pagilian. Bayat a maipapaayan ti suporta ti pagbiyagan ti rinibribo a pamilya nga adda iti sektor ti agrikultura. Come and celebrate with us with the 8th Highland Vegetable Industry Week para pag-uwi ninyo sa mga bahay-bahay ninyo, masasabi nyo na the best talaga ang Benguet vegetables. Jezryl Khate Lapizar para iti pagilian.